Modal verbs, czasowniki modalne. Speculating about the past, przypuszczenia dotyczące przeszłości. Rozpatrujemy tutaj konstrukcję czasownika modalnego. Must have, can't have, could, might have. Plus forma past participle czasownika głównego, czyli trzecia kolumna czasownika. Wyrażenia must have używamy, gdy jesteśmy pewni, że coś się wydarzyło. 1. I'm sure Paul missed the train. I'm sure Paul missed the train. Jestem pewny, że Paweł nie zdążył na pociąg. Paul must have missed the train. Paul must have missed the train. Paweł musiał nie zdążyć na pociąg. 2. There is no bread. There is no bread. Nie ma chleba. Somebody must have eaten it. Somebody must have eaten it. Ktoś musiał go zjeść. Wyrażenia can't have używamy wtedy, gdy jesteśmy pewni, że coś się nie wydarzyło. Wyrażenie to jest przeciwne znaczeniu do must have. 1. You can't have seen the new Matt Damon film. You can't have seen the new Matt Damon film. To niemożliwe, że obejrzałeś nowy film Matta Damona. It hasn't been released yet. It hasn't been released yet. On jeszcze nie był wyświetlany. 2. Susie can't have been at school today. Susie can't have been at school today. To niemożliwe, że Zuzia była dziś w szkole. The teacher phoned and asked where she was. The teacher phoned and asked where she was. Nauczycielka dzwoniła i pytała, gdzie ona jest. Wyrażenia might have lub could have używamy, gdy jakieś zdarzenie w przeszłości mogło mieć miejsce. 1. I'm not sure where Sally is. I'm not sure where Sally is. Nie jestem pewny, gdzie jest Sally. She might have gone into town. She might have gone into town. Może ona poszła do miasta. 2. Perhaps my keys are at home. Perhaps my keys are at home. Może moje klucze są w domu. I could, might, have left them at home. I could, might, have left them at home. Możliwe, że zostawiłem je w domu. Wyrażenie should have, oprócz przypuszczenia, może wyrażać powinność. 1. The boss should have been somewhere there yesterday.
The boss should have been somewhere there yesterday. Szef powinien być gdzieś tam wczoraj. I saw his car outside. I saw his car outside. Widziałem na zewnątrz jego samochód. 2. You should have worked harder last year to get a promotion. You should have worked harder last year to get a promotion. Powinieneś pracować ciężej w ubiegłym roku, aby otrzymać awans. Wyrażenie needn't have określa brak konieczności wykonania czynności, która jednak została w przeszłości wykonana. 1. I needn't have taken a coat. I needn't have taken a coat. Niepotrzebnie wziąłem płaszcz. It turned out to be over 20 degrees centigrade. It turned out to be over 20 degrees centigrade. Okazało się, że temperatura wynosiła ponad 20 stopni Celsjusza. 2. You needn't have worried. You needn't have worried. Niepotrzebnie się martwiłeś. Your passport was in my suitcase. Your passport was in my suitcase. Twój paszport był w mojej walizce. Czasowniki modalne. Określanie przeszłości. More sentences. Więcej zdań. Przetłumacz po wykładzie zdanie polskie na język angielski, używając odpowiednio must have, could, might have, can't have, should have oraz needn't have, tak, by było spójne z podanym zdaniem angielskim. 1. We didn't play very well. We didn't play very well. Powinniśmy zagrać lepiej. 2. Sonia complained about her salary on Tuesday. Sonia complained about her salary on Tuesday. To niemożliwe, żeby Sonia kupiła ten dom w ubiegłym tygodniu. 3. I didn't meet Jack last weekend. I didn't meet Jack last weekend. Może Jacek pojechał do Paryża. 4. My watch says it's only 10 past 2. My watch says it's only 10 past 2. Musiał się zatrzymać. 5. You've only spent 5 minutes on that job. You've only spent 5 minutes on that job. To niemożliwe, że wykonałeś ją poprawnie. 6. The only place I haven't looked for my keys is the car. The only place I haven't looked for my keys is the car. Musiałem je tam zostawić. 7.
I was at home, but I didn't hear you knocking. I was at home, but I didn't hear you knocking. Musiałem spać. 8. I'm sure Amelia didn't forget about the party. I'm sure Amelia didn't forget about the party. To niemożliwe, że Amelia zapomniała o przyjęciu. Translations of the sentences into English. 1. We should have played better. We should have played better. 2. Sonia can't have bought that house last week. Sonia can't have bought that house last week. 3. Jack might have gone to Paris. Jack might have gone to Paris. 4. It must have stopped. It must have stopped. 5. You can't have done it properly. You can't have done it properly. 6. I must have left them there. I must have left them there. 7. I must have been sleeping. I must have been sleeping. 8. Amelia can't have forgotten about the party. Amelia can't have forgotten about the party. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapominajcie Dać nam łapkę w górę, skomentować ten film i zasubskrybować ten kanał. Dziękuję za uwagę i wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia.